Ulisele noba bathathu noba bahlanu abaseceleni kwakho uthi wenze kahle wakhona endlini kaThixo. Ukuba ngabe akathandi ukuxhawula ungamnika nje na high five echisayo. Kuyandithobisa kakhulu ukuma phambi kwenu balihloniphe kakhulu isifundisi sonke sam esilapha emva kwethu. Ndihloniphe kakhulu umphathi wohlelo Mamsusibo. Ndihloniphe kakhulu odada bonke abalapha nomama, ogogo, otatomkhulu. Ndihloniphe kakhulu abantu abatsha, intombi nensizwa. Ndihloniphe kakhulu Sunday school. Ndihloniphe abahlabeleli, ndihloniphe ababethi sound system. Amen. Ndicela ndiqale ngokuthi sinabazalwane bethu enkosini abasuka ezitishini abasanda kuzinikela enkosini, abanye basanda kuzinikela ebandleni. Siyacela into yoba sibamkele, sicela nje babaleke beze ngaphambili sikwazi ba sibamkele egameni lenkosi yethu Yesu. Amen. Ngogama ke baseza igama nguThabiso, ifani ndingowakwa Khusing. Ndiyazalwa eMatatiela, then ndibe ngumhlali walapha eThuthukane nomhlali futhi waseShamoya. Amen. Ndilinde bona njalo ngoba ngihalela ba singalibazisa abanye abazalwane bethu basaya kude. Mandiqale ngokubulela bantwana benkosi, sondela mama. Mandiqale ngokubulela kakhulu into yoba nisithandazise. Akukho lula ukuba ukhokhele abantwana bakaThixo kulixanduva ngokwenene elikhulu. Ngicela nje umelele apha kule ndawo, kulixanduva elikhulu kakhulu. Mama wami siyakwamkela kakhulu, vuya ukuba phakathi kwethu. Ngake nindihlisele kancane bafowethu, sidla ke ngokuthi asizigabisi ngegama lebandla, kodwa sithanda kakhulu umuntu othanda uThixo. Yayingaki inkosi ingakwenza into yoba nalapha ensimini ikukhulise, ikwandisele, uyazi yona ngakumbi nangakumbi. Siyakwamkela ke mama, usuka kwesiphi isitishi kanene? Usuka kwesasitishi esisibiza ukuba kusemakholweni. Igama lendawo kuthiwa kuseMahedeni. Thina sicawe xa sifika phasi yoShumayela sathi hayi sicela ukutshintsha igama lendawo sithi kusemakholweni. Amen. So xa sithi ke emakholweni babhideka abanye abantu because bona bazi eMahedeni. Hayi ndiyalikhalazela nyani eligama, ndimazi ba wayisele enhloboni yethu umuntu wayibizi lale enhle kangaka athi kuseMahedeni. Ngicela ke botata bami simkhulekele, simamkele. Bawethu engcwele mntana wakho lo ubuyezwe lokona, siyamamkela phakathi kwethu, siyamamkela simakade, mfihle mgcine mbiyele banguThixo kuye, fihle ukuphila kwakhe ngayo uKristu Yesu Nkosi.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, Nkosi. Siyabulela mama, siyakwamkela. Masalila sihlobo sethu enkosini. Mama umfundisi. Amen. Amen. Ndicela sibalekile siye ezwini lenkosi. Ezinye ndicela ukusithetha emva kwezwi. Siya kwincwadi kaMateyu 28. Incwadi kaMateyu 28. Ugogo uthishiyekile. Ugogo uthishiyekile. Ndicela nibe senimamkela botata kuba sele sithandazile. Anibetheni ichorus ke bantwana benkosi. Ake nibethi ichorus bangcwela apha emva kwami. Siyawamkela gogo. Siyawamkela gogo. Yesu ndibona amanxeba esandleni ewe Ngibona amanxeba esandleni Ngibona amanxeba esandleni Ngibona amanxeba esandleni Ngibona amanxeba esandleni uYesu Ngibona amanxeba esandleni Ngibona amanxeba esandleni Hallelujah. Ndicela ke oseke ndifumanele uMateyu bendithe ngu20 bani kanene abangcwele. Bendithe ngu28. Amen. Bandla lenkosi ndiyathanda umane ndiphinda lento yokuthi usenhlizweni yami into ba uThixo andandisele amathuba ukuyofuna abalahlekileyo ngaphezulu kwamathuba okuhlala ecaweni. Kumnandi ukuhlala ecaweni kodwa baninzi abantu uThixo abafunayo abalahlekileyo nabakude naye. Nikhona ke bangcwele. Siyambulela kakhulu uThixo ngale conference kube mandi. Imizimba idiniwe kakhulu. Bathi ininzi into esiyifundileyo ne uThixo asakhe ngayo. Sithi ke yonke into esakheke kuyo sibambe abantwana benkosi singasayilahle. Siphethe ke udaba olumandi oluthi sikhumbula ngalomhla ukuvuka kwakhe uYesu. Evukela impilo yami, evukela impilo yakho. Sibulela uYesu into ba wasinqobela izinto ebesingeke sikwazi ukuzinqobela zona. Angafunda konifundelayo afunde nje aqale pha ku verse 1 azama ukunikhawulesela. Verse 1. Verse number 1. Ngekaloku ekupheleni kwesabatha ekuseni kongolokuqala usuku lweveki kweza uMaria wasemagadala nomnye uMaria beza kukhangela ingcwaba. Verse number 2. Kwasuka kwabakho unyikimo olukhulu kuba kwakuhle isithunywa senkosi emazulwini seza saliqenqa ilitye lesuka emnyango sahlala phezukwalo. Ukubonakala kwaso ke kwaye kunjengombane nesambatho saso saye simhlophe njengekhephu. Ngokoyika sona ke bangcancazela abalindi baba njengabafileyo. Saphendula ke isithunywa sathi kubafazi abo, musani ukoyika nina kuba ndiyazi ukuba nifuna uYesu lowo ubetheleleyo emnqamlezweni. Verse number 6. Akakho apha
kuba uvukile njengoko watshoyo. Yizani niyibone indawo apho ibilele khona inkosi. Yiyani ngokukhawuleza nibaxelele abafundi bakhe ukuthi uvukile kwelabafileyo. Niyabona uyalandulela ukuya kwelaseGalili. Nombona khona apho. Yabonani ndinixelele. Verse number 8. Bephumeka msinya engcwabeni benokoyika nokuvuya okukhulu. Bagidima baya kubabikela abafundi bakhe. Ke kaloku xa baya kubabikela abafundi bakhe, wathi thu uYesu wabahlangabeza esithi, vuyani. Beza ke bambamba ngeenyawo baqobutha kuye. Verse number 10. Aze athi uYesu kubo, musani ukoyika. Yiyani kubatyela abazalwane bam ukuthi baye eGalili bondibona khona apho. Verse number 11. Bakubona ukuba bayaya ke kwesuka kwafika abathile babalindi kuwo umzi. Bababikela babingelela abakhulu zonke izinto ezenzileyo. Bathe bona bakuhlanganisana namadoda amakhulu. Bakuphunga bawanika imali eninzi amasoldati. Verse number 13. Besithi zenithi abafundi bakhe beza ngobusuku bahamba silele. Verse number 14. Ngokuba ithe yavakala lento kwirhuluneli, thina soyithomalalisa senzeni ngabi naxhala nini. Ayithabatha ke imali leyo enza njengoko axelelwe ngako. Laza elozwi laduma kumaYuda kwada kwanamhlanje. Verse number 16. Bahamba ke abafundi abali-11 baya kwelaseGalili. Kuloo ntaba wayebalele khona uYesu. Baza bakumbona baqubutha kuye. Ke inxenye yathandabuza. Weza uYesu wathetha kubo esithi, linikwe mna lonke igunya emhlabeni nasehlabathini. Hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke inhlanga. Nibabhaptizele egameni loYise loNyana neloMoya Ingcwele. Nibafunze bazigcine zonke izinto endibawisele umthetho ngazo. Niyabona mna ndinani yonke imihla kude kube sekuphelisweni kwephakade eli. Ndicela unikhangelele incwadi kaLuka chapter 15. Incwadi kaLuka chapter 15. Ndicela uqala ukunifundela ku verse 4. Verse number 4. Kabambe nje kancinci basayikhangela abantwana benkosi. Gizobaleke la kulu temba lendalo yuke. Cela masisifumene sithi amen. Ungafunda ke mama. Verse number 4. Kuphi na umuntu kuni othi enekhulu lezimvu ize kulahleke enye kuzo angazishiyi ezingama-99 enhlanga, asinge kuleyo ilahlekileyo ade ayifumane. Athi ke akuyifumana ayibeke emagxeni evuya,
athi akufika ekhaya ababizele ndawonye abahlobo namamelwane esithi kubo vuyisanani nami ngokuba ndiyifumene imvu yami ibelahlekileyo. Ndithi kunikwa ngokunjalo kuyakubakho uvuyo emazulwini ngomoni ebamnye ogoqokayo kumashumi asithoba anesithoba amalungisa. Cela uyiphinde lo ndawo. Ndithi kuni ngokunjalo kuyakubakho uvuyo emazulwini ngomoni abemnye ogoqokayo. Ake sithi ngomono omnye oguqukayo. Thank you. Ewe mama. Ngomoni ngamnye oguqukayo kunamashumi anesithoba amalungisa angaswele nguquko. Kukhona into iBhayibhile ethethayo kule ndawo engasingayiva. Ithi uba ngabe kukho abantu abayi-99 abalungileyo kuzoba khona omnye umoni oguqukayo. Lo mnye umoni oguqukayo wenza kube khona uvuyo ezulwini ngaphezu kwamalungisa angu-99. Nikhona abantwana benkosi. Njengoba sikhumbula inkosi ivukile, ivukela thina, ndingangake ndithi ake sikhumbule into yoba uThixo silande sinjani. Ake sikhumbule into yoba uThixo uhambe nathi sinjani. Abanye bethu uYesu ufike kuba impilo yabo beyincamile, lingasekho ithemba lokuba kuyophinde kulunge. But uYesu wavele wakuthanda ungenayo into ethandekayo. uYesu wavele wakwamkela endaweni yokuba akuchithele izandla. Ithi iBhayibhile basuka abomama bayojonga ingcwaba lakhe, kanti bazawufika ingcwaba lakhe li-empty. Iphumile ngonyama yomndeni kaJuda. Iphumile indoda eyathanda ukuphila kwethu, yadela ukuphila kwayo. Iphumile indoda yaseCalvary eyavuma ukuba Thixo betha mna kodwa uxolele bona. Ithi iBhayibhile yami walinyazwa ngenxa yezikrweqo zethu. Kwathi xa kufanele into yoba uThixo ubetha thina, wathi uYesu zonke inhlungu ongabahlisela zona, Thixo ndiyazicela zehlisele mina. And kuthetha uYesu oyazi inhliziyo kaBawo tatuvala, owayebona umsindo osenhlizweni kaThixo ukuba angalivuthela ngomlilo ihlabathi liphele. But wathi uYesu, Thixo wami, ngababonileyo kodwa subabalela ekoneni kwabo, kodwa kona kwabo kubalele phezu kwami. Kwathi kwindawo bekufanele bakuma mna ndigwetyelwe amatyala wami, wathi uYesu, ngenxa yokukholwa kwakho kum ndikwenza wena ube lilungisa, kodwa amatyala wakho abalelwe kum. Kwangathi beningathi amatyala wethu abalelwe kuye abantwana benkosi. Ingakho iBhayibhile yami ithi akusekho kulahlwa kwabo bakuKristu Yesu. Intoni esingaziqhayisa ngayo ngaphandle kokuziqhayisa ngendoda yaseCalvary? Indoda yathenga ukuphila kwethu ngegazi layo. Indoda yancame yayimpilo ukuze kufumaneke mina kufumaneke wena. Indoda yadelwa yabalela into yoba ayonto ukuze thina sibe zizinto kuThixo. Indoda eyavuma ukwembatha ingubo yokuba sisicaka, yakhulula ingubo yokuba yinkosi
ukuze thina abakholwayo kuye senziwe amakhosi ngenxa yokholwa kuye. Namhlanje sisindlalifa ezezulu, yathi sasingaqualify ukuba zindlalifa zezulu. uYesu wathanda nabeSuthu, wathanda amaMpondo, wathanda amaNxesile. Ilisikala liBhayibheli mntaka Sivuyile xa ithi wabafela bonke. Wafela nditsho nama-reject, wafela nditsho naba abasenkunkumeni abasefoli, wathi ndifela bona. Ubafele, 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 ubafele. Ungahlekisa wena ngabo, kodwa umnikazi wabo ubafele. He paid the price. Walihlawula ityala, ulihlawulile, walihlawula ngokuphila kwakhe, walihlawula ngegazi lakhe, ukuze thina sibalele ukuba singamalungisa. Ebulungiseni asingenanga kuba sikhona ecaweni. Icawa ikwazi kumenza umuntu into abelungisa, kodwa ebulungiseni singena ngegazi lakhe. Oh, yandidla lento yokuba besingafanelekanga. Noba namhlanje siyesigide sikhonza uThixo ngongathi besifanelekile, kodwa inyaniso besingafanelekanga. Into sindisweyo kule ndawo uThixo bengakuyeka ufele ezonweni zakho, akuyeke uYesu ogweni. Kodwa uThixo wakhetha ukukuthanda ungafanelekanga. Ingaki iBhayibheli lithi wenjenje ukuthanda kwakhe ihlabathi, wancama unyana wakhe ukuze kusindise umuntu kwancanywa abathandekayo. Wancama amthandayo uThixo ukuze ehle azoba ngumnikelo. Thixo wami, sibonga lo mnikelo ngoba sasingeke sikwazi ukubalelwa ebulungiseni bakho. Sasingabantu abayinqambi, sasingabantu abamele ukuyolahlwa, kodwa uYesu wathi Thixo lahla mina wamkele bona, lahla mina wamkele bona. Oh, come on bathandekayo, ake ngithethe nomuntu ozilahlile. Imbalisele indaba emandi, sele lahliwe uYesu ukuze wena wamkele. Sele bethiwe uYesu ukuze wena ungasabethwa, kodwa wenziwe indlalifa yeZulu. Isikelelwa kuba bafika incwaba li-empty. Isikelelwa kuba bafika incwaba inkosi ivukile encwabeni. Isikelelwa kukuvuka kwakhe. Mayivuka wandivukela nami, mayivuka wakuvukela nawe, mayivuka wavukela ukwehluleka kwakho, ukuze ngokholwa kuye akuthathe ukwehluleka kwakho. Wangathi bengathi umuntu lidongwe libuthakathaka, umuntu lidongwe lingenamandla, umuntu lidongwe liphelelwayo, umuntu lidongwe othi nobuthi uzawutshaxa ungena kule ndawo lingene, kodwa inye indoda eyehla, inye indoda eyehla, inye indoda eyehla, inye indoda eyehla. Kwangathi beningathatha namabandla ndithi nincome amagama amabandla wenu, kodwa inye indoda eyehla, inye indoda eyehla. Tata wami, inye indoda eyehla. Nokuba umfundisi wakho ukufundise into yoba umthande ukudlula uYesu, akakhanga yolenga esiphambanweni, wayengeke akwazi ukuyolenga. Kodwa inye indoda eyehla, inye indoda eyehla, wancama ukuhlonipheka kwakhe ezulwini, wavuma ukwehlela edakeni. Ngoba mina nawe sasiphakathi kwimpethu singakwazi ukuzihlangula, wathi ndizele bona. Ingakho ukuphila kwakho uYesu kufike kwabamangalisa, futhi sifile emhlabeni bambhaqa ehleli nezoni. Bathi uhlala kanjani naba bantu ngoba aba bantu bazizoni? Usethi uYesu ndizele bona. Bandla ngathi ningavula indlebe. Xa uYesu azele izoni, nina bandla nizele bani? Xa uYesu athi ndizele izoni, nina bandla nizele bani? Come on bathandekayo, wathi ndizele bona. Usethi ugqirha akadingwa ngophilileyo, but ugqirha udingwa ngezigulayo. Kwangathi beningagcoba namhlanje
Ndithi masikhona sikhulayo ukhona inyanga enkulu egama linguYesu. There is a king. There is a Lord. Kukhona awathola ukufa ukuze mina nawe siphile ngaye. Ukuze mina nawe siphile ngaye. Ithi iBhayibheli yami uvuma ngomlomo ukholwe ngenhliziyo ibese kukusindiswa kwakho. Nikhona abantwana benkosi. Uma isevukile uYesu wanikeza abafundi bakhe daruvala umyalelo othi hambani niyokwenza abafundi omhlaba wonke kuzo zonke inhlanga. Wangathi bengathi isibaya sakwaThixo icango lakhona ligengiwe livulekile ukuthi nabani ofuna ukuza lonke ixesha amkeleke. Athi ohlabelela athi khona induli eluhlaza. Athi le nduli ayibiyelwanga. Intona kudala into bayingabiyelwa. Kukuthi ofuna ukuya kuyena ngaliphi ixesha akwazi ukuya kuye angathi ndifike kuvalile. Oh come on bathandekayo. Angathi ndifike engafumaneki. Kwangathi bengathatha nomuntu othi ngifeyilile. Yafeyila izihlandlo zanithi andibona uba ndiyawuphinde ndiphakame. Oh awakho amandla aphelile kodwa awakho amandla mina phakade. Ikhona indoda ongayixelela uthi mina ndiyehluleka ngithwale Yesu. I am a failure ngithwale Yesu. Oh kwangathi sisententeni yathi uze kwazimanikini. Uze kwasidlaphusiweyo. Uze kwasingenawo amakhaya. Uze kwasigcwatyiweyo. Uthi ngizele bona. Ingakho wangena engcwabeni ukuze ayolanda abasengcwabeni. Ukuze ayolanda abasengcwabeni. Akunandaba into baleliphi ingcwaba eliqiniseleyo. Uzele ukuzolanda abasengcwabeni. Siyelela ilento iBhayibheli lethu ushiya u99. Ahamba yofuna yodwa elahlekile. Ikhona abathandekayo. Ushiya ezu99 ayofuna yodwa elahlekile. Ithi iBhayibheli yami uthi angayifumana kube luvuyo ezulwini. Ngamanye amazwi botata nomama ngomuntu oyedwa oguqukayo. Kwangathi bengabiyela kwimessage yami yayizona. Ethi amakhamente wakho nanka ya. Ngomuntu oyedwa njani oguqukayo. Ithi iBhayibheli kuba luvuyo ezulwini. Ngamanye amazwi noba abantu bangabakhona ecaweni bagide kodwa uThixo ugade inhliziyo eguqukayo. uThixo ujonge inhliziyo njani bomama eguqukayo. Uyabava abantu becikoza, uyabeva abantu bekwazi ukuthetha kodwa into ayigadileyo uThixo ugade inhliziyo eguqukayo. Once inhliziyo yaguquka ngisho noba ebiyoneka kangakanani uyasondela ucapital letter God. Athi leyaguqukayo ithi mandenze wami umsebenzi. uJehova wenze wakhe umsebenzi kwinhliziyo eguqukayo. Kwinhliziyo eguquka. Ingaki iBhayibheli yami ithi abasiphakamisayo uyabathobisa kodwa abehlayo uyabaphakamisa. Ilithanda igazi likaYesu xa lifika kozilo. Yo lifika konothing. Ngilithanda igazi likaYesu xa lizawufika emntwaneni okuthiwa li28 kudala engena ephume ejele. Yo ngilithanda igazi likaYesu lomuntu ngoba lifike libulala izinto ongeke uzibulale nditshona ngesiko. Oh come on bazalwane. Lifike libulala into ongeke uzibulale nditshona ngebhokhwe nditshona ngegusha. Kodwa malifika igazi likaYesu Kristu lifike limhlabe. Sasifile eziphambekweni zethu. Sasifile ematyaleni wethu. Sasifile ezonweni zethu. Sasifile emanyaleni wethu. Sasifile enkohlakalweni yethu. Wathi uYesu zani nina nonke nisindwayo. Wathi zani nina nonke nisindwayo. Ingavali kawe kodwa uYesu uthi zani nina nonke nisindwayo.
Zani nina nonke lisibuka. Wangathi bengathi sisabela uyabizwa. Sabela uyabizwa. Ithande inceba kaThixo xa sizawuvala. Xa ifikela umuntu ongayideserviyo. Abantu abathi ngeke sehlulekile nguye. Nathi sidikiwe nguye ngeke aphinda lunge. Nike nimbona umntwana onhliziyo yobisi. Oyiba kwanto kokwabo. Nabazali bakhe bathe batsho bathi xa ngingathiwa nje ubulewe sawusho siphumule. Athi uYesu ndifuna yena. Ngoba uYesu yindoda yamaphunga. Amshani ndivanga xa ndichola. uYesu akazela ngezinuka kamandi. Kodwa uYesu uzele ezinuka kakubi. Ngasemission yakhe. uYesu indoda engena efoli. Bonke abantu bethi yanuka le ndawo. Athi uYesu ngifuna yona. Yakhumbula efika kuLazarus. Lazarus uthiwa selefile. Kwathi unsukwana ezine efile. Wathi nimbeke phi ndifuna yena. Kwangathi bengathi nimbeke phi ndifuna yena. Kwangathi bengathi nimbeke phi ndifuna yena. Abanye abantu baqandiwe apha ngaphakathi. Babonakala eziqwini ngaphandle ingathi kuhle. Kodwa inhliziyo zabo ziyinceba. Sizingceba inhliziyo zabo. Uthi uYesu ndifuna yena. Uthi uYesu ndifuna yena. Uthi uYesu ndifuna yena. Wathi nimbeke phi Lazarus. Bamxelela bathi usalanuka. Wathi ndize kuye nimbeke phi. In other words, ngoba emxelela ba uselenuka. Babelindele ba uYesu ajike. Athi ndiyomenzani ngoba selenuka. Yathi indoda yamaphunga nimbeke phi Lazarus. Yayiva yoba uyanuka kodwa nimbeke phi Lazarus. Nimbeke phi Lazarus. Ukhona umuntu enifuna ukumcenga athathe uvala ukuthi ungabaleki nempethu zakho. Ngalinga ubaleke nempethu zakho. Abanye abantu babaleka nempethu zabo. Abanye abantu bazama ukulwa befuna ukudefend impethu zabo. Yethi baphela ngaphakathi impethu ziyabagqiba ngaphakathi. Kodwa babaleka nempethu zabo. Oh, come on bathandekayo. Kwangathi bengathi ungagidi nempethu zakho. Kodwa ukhona umnikazi. Ukhona umnikazi. Ukhona umnikazi. Wafika kwelincwaba lika Lazarus. Wafika uLazarus sele eswelekile. Kudeclareiwe kodwa he is dead. Wathi uYesu ndifuna yena. Xa ifika livulwa incwaba lika Lazarus wathi kwakanye wathi Lazarus come out. Wathi Lazarus come out. Izwi likaThixo linamandla livuka bubumnyama bubaleka. Anandaba uSathana ngabe ukuvalele kwalinjani incwaba. Kodwa uthombe kanye athi come out. Athi come out. Athi come out. Uthi kwakanandaba intoba bangaphi abantu abavuyayo ngoba sencwabeni kwakho. Ngoba abanye xa bekubona usencwabeni bayabhiyoza. Kodwa uJehova xa kefika afika athi come out. Phuma. Indoda ebulala ama-addictions. Indoda ebulala izinto ziyanehlula. Wafika wathi come out. Ithi iBhayibheli uLazarus xa kuthiwa come out kuye wayibotshwe ngentaba. Wathi mkhululeni mqaqeni. Lathi izwe liphuma emlonyeni kaYesu mama umkhetho layangqoka uLazarus. Impethu zazibonela into ba asisena ndawo emzimbeni kaLazarus. Ngoba izwi laphakade selithethile. Khangelani bantwana benkosi xa ndizawuqhubezela. uYesu bevamile ukufika kumuntu osele baxakile abantu. Ya ungacinga into banguwe wedwa usele ubaxakile abantu. Abantu sele bexakiwe nguwe futhi bengenasisombululo. Nikhona kodwa ubevamile uYesu afike abantu sele bexakiwe ngulomuntu futhi bengenasisombululo. Let's make two examples sithandaza. Umzekelo oqala ufika kunentombi yayinesifo somopho ethi iBhayibheli for 12 years esisifo simphethe.
One, esisifo samenza alahlekelwe ngabahlobo. Khona abantu bomo babeka kwindawo lahlekelwa ngabahlobo. One, walahlekelwa ngabahlobo. Wangakwazi ukuqhubeka nokufunda kuba kwakufundwa. Wangakwazi ukuyosebenza. Washekela ioption eyi-1 yokuhlala endlini abhekane nosizi lwakhe. Ithi iBhayibheli lentombazana yeva into yoba uYesu ukhona esixekweni. Kwava umuntu onenhlungu angakwazi ukuyisusa. Oh, dike ndithi kubhetela ukugula uphathwe inhloko ugule ngaphandle kuna xa inhliziyo isindwa. Yasindwa le ntombazana. Mhlawumbe ithi yacinga nokuba noba ningavele ndife bawutsho bakhululeka abantu. Kanti impendulo seyifikile esixekweni. Uxa ifika impendulo weva le ntombazana ukuba uYesu ufikile esixekweni. Uthe xa kiva le ntombazana yaphakama isenevumbi njalo. Uxa iphakama yaya esixekweni yenza into eyayingavumelekanga ukuba yenziwe. Kwakungavumelekanga umuntu oyinesa sifo sakhe ukuba ahambe phakathi kwabantu. Kwakuyinqaba. Wathi ndizigcinile abantu bethi awukwazi ukuphumela ngaphandle unesi sifo kodwa ayindincedanga into yabantu. Oh, kwangathi bengathi Thixo nceda la muntu. Aba bantu othembele kubo uThixo makaka enze ubabone into ethi abalulu uncedo kuwe. Uyabona uThixo xa izawusisa usindiso lwakhe kuvele kube nemeko ba abantu sebagcine wabo bakuthi xibilili uyothaqazeka phansi. Kanti uJehova seke sendleleni uYesu usohlangula impilo yakho. Mayiva le ntombazana yaya yathi ndifuna uYesu apha engakhona. Xa ifika uYesu ujikelezwe ngabantu. Before efika kuYesu wagqitha ebantwini. And xa igqitha ebantwini wadibana nezinyeliso. Ebantwini wadibana nentamba zokuthi uyaphi ngoba uyazazi uba uyenuka. But ingale ntombazana yavala umlomo. Yathi bonke aba bandithukayo abanaso isixazululo. Kodwa ndiya kulo onesixazululo. Aba bandithukayo abanaphethulo. Kodwa ndiya kulo ophethe impendulo. Bantwana benkosi ukhona ophethe impendulo. Ukhona ophethe impendulo. Ukhona ophethe impendulo. Ithi iBhayibheli wathi xa ifika umntolo wafika wabamba ingubo kaYesu. Uthi uYesu ndaweva amandla ephuma emzimbeni. Wajika uYesu wathi ngubani onthintileyo? Bathi abafundi bakhe Nkosi kudala sikuthinta nje. What do you mean? Wathi ukhona ondithinte ngokhona. Yakusinda inhliziyo yakho akuphela amathemba ukhona ongabalekela kuye. Babembiza bathi nguthemba lendalo yonke. Nguthemba lendalo yonke. Bathi nguthemba lendalo yonke. Ilanga lithembele kuye. Intaba zithembele kuye. Inkanyezi zithembele kuye ngoba nguthemba lendalo yonke. Ithembele kuye. Ogqibela umuntu ufika uthi ndiyaminyaka ingathi ayi-38 tata umlatho ehlele echibini ifike lezanyazanyiswe bathi babanye qale bayongena umi ngento eyodwa ndinabani. Uyabona impilo esuke ikuphethe kamanje xa ungakafiki kwindawo apho ungenabani. Yabona xa ufika kuloo ndawo yokuthi andinabani uthi uyajonga lobu ucimba ngakunceda umbone ebhekele. Uthi ujonga lobu ucimba uthi usonde isandla kuye umbone ebhekela. Wathi andinabani. Mayifika uYesu wafikela kumuntu ongenabani. Kwangathi bengathi umuntu olapha endlini othandinabani Yesu ufikela lo muntu namhlanje ngoba uyindoda ezele abangenabani.
uyindoda ozele abathi andinabani uthi uYesu ndizele bona mayifike uYesu uthi kule ndoda uyafuna ukuphila kule ndoda bayandeqela wathi igama lalinye wathi thabatha ukhukhu lwakho uhambe. Oh my God naku umthandazo wami lento kuhlule iminyaka akakathi uYesu kuwe thabatha ukhukhu lwakho uhambe. Yaphakama le ndoda kwaphakama umuntu ebengasakwazi ukuzenzela into yaphakama yathatha ukhukhu lwayo yahamba. What does this mean? Izwi likaThixo ngoYesu maselifikile empilweni yomuntu lenza uba izinto bezimehlula izolo ehlule zona azinqotshelwe ngamazulu. Xa amazulu umuntu emnqobela kumangala abantu bathi siyamaze besisidakwa sendawo futhi sesizixelela into yoba lo yoba into yamakhwenkwe kuphela kuphelele kuloo ndawo. Athi uThixo kuloo nto njalo athi ndawukhipha igolide. Ndiyamthanda uThixo xa ekhipha igolide ayikhiphe kwinto enyenyelisiweyo athi kule ndawo ndiyawukhipha igolide. Athi ndiyawukhipha igolide kule ndawo enukayo ndifuna ukhipha igolide. Why Thixo uthatha izinto ezingenagama uyeka into ezinegama? Uthi Jehova into ezinegama zindinika udubo kodwa ndifuna ezingenagama. Cela simeni ngeenyawo sizothandaza. Funa into ezingenagama. Oh ndibizele enkosini into ezingenalo igama. Oh no name. Wakati bengathi ko no name Sabelo uyabizwa, Sabelo uyabizwa, Sabelo uyabizwa. Ungasabaleka ngoba yena ufuna abangenalo igama. Ufuna abangenalo igama. Ufuna abangenalo igama. Allow me today ukubiza wonke umuntu osindwayo othi Nkosi ndiphumze ndiyasinwa. Uyazi eminye imithwalo yethu sizamile ukubathwalisa abantu baququkile sithi and ndiyaba understand into abakutheni beququka abangabantu benyama negazi kodwa ndifuna ukukhumbuza uba ukhona okudalileyo. Ukhona uJehova uyimikhosi. Ukhona othi zani kumnina nonke nisindwayo nenibulalekayo. Zani kumnina nonke nisindwayo nenibulalekayo. Ende ubuhle ngoThixo akakubuzi ukuthi uvelaphi, akakubuzi ukuthi obusenzani. Ingakho indoda yaseCalvary xa ibethelele esiphambanweni bayivula izandla ezithi nawe wamkelekile. Can I call abantu abane depression? Can I call abantu abaphila phansi kwelifu le rejection, ilifu lokulahlwa? Uzela abantu abanjalo. Ndingababiza abantu abaphila phansi kwelifu longafunwa umuntu. Uzele abanjalo. Can I call abantu abathi izinto ezenzileyo zindishiya ndinesilonda somvandedwa ndiyazama ukususa isilonda sisuke ndithi mina uzele abanjalo. Can I call abantu abathi ndimesaphile and imesaphe endiyenzile ngempilo yami iyandithomenta every day ndizothi mina uzele abanjalo. Uzele abanjalo. Uzele those broken souls. Uzele those broken hearts. Uzele lo miphefumulo yaphukileyo. Uzele lo miphefumulo elahlekelwe yivelu. Uzele lo miphefumulo ililayo. Uzele lo miphefumulo engenalo ithemba. Uzele abanjalo. Yesu ufuna abanjalo. Mawukhona kule ndawo uthi Nkosi ngimlobo. Cela usengaphambili ndiyathandaza. Nkosi ngimlobo. Nkosi ngimlobo. Uzele abantu abafinish into yoba I am so useless.
uzela abantu abavayo abadliwa into ethi andiboni bayikhona into endisabaluleke ngayo emhlabeni. Even if ngathiwa ndifile ungakuhle xa ndifile. Jesus came for those. Yesu uzela abantu abanjalo. Yesu uzela abantu abanjalo. Thank you, Lord. Yesu uzela abantu uYesu uzele abantu, uzele abantu abanhlithekileyo, uzele abantu abamabokoboko, uzele abantu abangamkelwa muntu, uzele abantu abangafunwa muntu, uzele abantu abangenabani. Jesus came for those. Uzele abantu abanjalo. Jesus. Dala wezinsuku uzele abantu abanjalo. Uzele abantu abanjalo. Uzele abantu abaphansi emgodini. Abathi kudala ndizama ukuphuma kuphele wona amandla obantwazi ukuphuma. uYesu uzele abantu abanjalo. Thank you, Lord Jesus. Asilulisa lasethu emoyeni. Esibantwana benkosi nime ngaphambili nami nime ngaphambili. Ithi inhliziyo yami umoya wami Nkosi ulambele wena. Kukhona into kube ngeke igcwalise umuntu kodwa ngavalwa kuye kuphela. Wena naba moyingcwele naba Thixo wami naba simakade naba Thixo wami balimele emphefumulweni, balimele emphefumulweni, balimele emphefumulweni. Nelapho izifo zonke, nelapho inhliziyo yonke, ehlela kuwe mina, ehlela kuwe mina, ehlela kuwe mina, ehlela kuwe mina, ehlela kule nhliziyo ngesenali ithemba, ehlela kubo babo, ehlela kubo, ehlela kubo, ehlela kubo. Langa lokuphila, Alpha and Omega. Ndoda yayikho, ndoda ekhoyo yobakhona phakade. Ehlela kubo, ehlela kubo. Jehova oyinkosi, Jehova ophilayo, Jehova ongcwele, igama lakho lihle. Ehlela kubo emini. Bonke abayithwele imithwalo yeminyaka bethule. Mabethulwe nguwe, mabethulwe nguwe. Yikho imithwalo engeke ithulwe ngugqirha, engeke yethulwe i-social worker, engeke ithulwe ngumuntu owenza i-counseling, engeke ithulwe i-psychologist. Kodwa ethi isandla esinamandla, isandla esinamandla ngabakho naba. Naba Jehova, naba El Shaddai, naba Adonai, naba Elohim, naba Master, naba moyingcwele, naba Thixo wami, bangabakho naba moyingcwele, naba Dwala, naba Jehova, naba El Shaddai, babo bangabakho naba Elohim, naba Master, naba Thixo wami, bangabakho naba. Lord, I pray, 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 I pray, I pray, I pray, I pray, I pray. Ubinyembe zeminyaka isandla sakho ziyasesula ngekama lika Yesu lodwa amelethula imithwalo naba Thixo wami bangabakho. I pray in the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Oh, Lord. Ela sitshwa ngamazwi salula izandla zenu phezulu.
nithi Nkosi Yesu Siyesi siza kuwe siza kuwe siyavuma siyavuma asinawo amandla asinawo amandla okuzilwela okuzimela Nkosi Yesu Siyesi yonke imithwalo lonke imithwalo esenhlizweni esenhlizweni siyinika wena sinika wena sinqobele sinqobele asinamandla kusinqobela asinamandla osinqobele sinqobele sinqobele yonke inhlungu esenhlizweni yonke inhlungu esenhlizweni isuse isuse ngegama lakho esenamandla igama likaSiyena. oh hallelujah Thank you Jesus. cela